Pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang ah la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonate haw zosia a chiasa, tuni maban ka thi chan ua ding nangma'n lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta. La min lopi chu ahi'n, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, zia khawvel ah gentheina haksatna tak tak mai um ziang maleh le, nangma'n ka um nâk lai ding uh lei phalpiak a, tichun ka um sung ua nangma biakkhawmna hun chomcha, hun tamlo cha ka neiteu haw mangto kit zel thei in kamau lei pui a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, khawvel ah ka hin theina ding ua poimawte haw zosia, mu theite, mu theilote nangma'n kiningting tak mai in lei pe zing a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tuni tak ah hin nangma chawihoina late ka sa ua, ka ngaitha ua, thilpiak ate nangma ka bia ua, tu'hin He Pa, nangma thu thiangtho simkhawm ding leh genkhawm dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatute ding chu zosia ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei ah, tichu a gentu hin la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ahi bang tak ah hethiam thei dingin nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei malsawm inlang, ei holimpi inlang, He Pa, ka Khristian hinkhuateu haw kal khat kal ni bêk ah hat zawk sêmna ka nei theina hoi dingin nang in ei panpi in, ei malsawm in, ei kithuapi in ti in, nangma kithuapina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Pathian mapuina jal in leh kochuam mipite haw'n lei pauchap piakna jal un, zan ah Bible College ka va kai sek pen kha, tuni'n graduation ka va mang ua, lawi leh paite haw, ut le chun ut lo le chun tampi hung pui ding ka ti leh, graduating studentte khan mi khat khat bep pui thei ding a tiu leh mi khat bep ding ahileh, têl ding dang umlo, Nunfelnu tilo chu ka têl ding umlo ahi ziak ah chun, ama ka kitêl a, ama tawh ka va chia tau a. A bang chu hitaleh, lei pauchap piaknateu haw jal ah, ka zilnate haw va zil zo ah graduationte haw mang thei ka hi ti ka kihet ziakin, nangmau ei pauchap piaktute leh pauchapna ei la ngaithâk piak ah ma ei puitu Pa Pathian kiang kipâk thu ka gen masa hi. Chuleh, taksa dan ziang ah chun le, min le chu ei awi bêk lo mai thei le le vak kigen mai mai taleh, zan lam ahi sek ziakin, a nu le Guwahati lam pua le kichia sek ahi ziak ah chun a kibuai thim ma ma zing ahile le, insak inthang, lawi leh paite haw phatna jal in, bangma buai lo in, ting ka tin, a hun lai chun kibuai le le, bangma buai lo gual ah kilang in, phatak chan ka va zo thei a, zia ka zaw theina ding ah, pan ei lâkpitute haw zosia, taksa thil ziang ah le pauchapna bep genlo ah ei panpitute haw zosia chung in kipâk thu ka hung gen kit ahi. Meeting conductor in a thil ngaikhawkte haw a hung gen a, a ngaikhawk ziak ahi ti in ngai hitin, ken le ka ngaikhawk khat vak gen nalai ing ka tin. Tulai hi khawvel pumpi natna kithang haw hi buai deu deu, ahiloleh khawvel mite haw chun Christmaste haw le nuam tak in mang kileu ei ti hita diam le la i he diak pua. Um ding dan, chawn ding dan a ha gen deu deu ua, mi zia zat khêl kikhawm lo ding ti haw bang a tam ta, ziaziak ah chun ei biak in neu thim ahi ziak a tam thei pen kikhawm hitin, zia lam haw hile a awng a, a masa pen haw hile a awng a, tichun chutna hi, chut hel chu thu chuam hitaleh a malam haw hi awng da leh ti hi ka doisak ma ma ziang a. Kei le ka la hi, a malam ah ka kichut tawh a nung lam ka kichut chu ka Pathian thu ngai hi a kibang lo deu in ka he. Ziaziak ah chun Pathian thu ngaitha ding i hi ziak un, a malam lam, a masa lam lam chu hitiu ti hi ka doisakna ziakin ka vak gen kit hian lang. Pawtdawna thu, Exodus bung 1-na, Pawtdawna thu, Exodus bung 1-na, châng 15, châng 17, châng 20 leh 21 hi sim leng ka nuam a. Pêk ah chun pêk 74na nuai kha hi i Bible uh chun. Pawtdawna Thu bung 1na, châng 15 hung sim ing ka, ken hung sim ing ka. Ziaphatchun, Aigupta lengpa chun Hebrai naudomte lak ah Sipra tawh Puate kiang in, châng 17na, châng ka khat chawp kân hung sim suk ing ka, châng 17na. Himaleh, naulaidomte chun Pathian a lau un, Aigupta lengpa thupiak gual ah bawl lo in, pawsal nausênte chule a la hinghoi sek un. Châng 16na chun, Hebrai numeite naudom ah la pan phat uh leh, numeite dawkan ah um chu vak en unla, pawsal ahileh that ziang unla, numei ahileh la hoi diu ahi, a ti, ti hi. Châng 20 tawh 21na, 20 tawh 21na hi vak sim khawm ti ve. Châng 20 tawh 21 sim khawm tiu le. Tichun, Pathian in naulaidomte chu pha tak in a bawl a, mipite chu a hung pung un, a hât deu deu zing tau a. Naulaidomte'n Pathian a lau ziak un, Pathian in pha tak in a bawl a, a inkuan ding uh le a siampiak ta'n. Bible châng dang dang khat sim kitna lai hitin, Samuel pakhatna, Samuel pakhatna, bung 13, a pêk ah chun pêk 370na nuai ahi. Saupipi vak sim i tin, zia tak ah hin Samuel pakhatna bung 13, châng 9 kipat in 14 tiang vak sim khawm dingin kisa hitin. Samuel pakhatna bung 13, châng 9 kipat a châng 14 tiang. Samuel pakhatna bung 13, châng 9 kipat in 14 tiang a ging in vak sim khawm kit hitiu, sim tiu le. Ziaphatchun Saul in, Hâlmang thillat ding tawh kichamna thillat ding kha ka kiang ah hun la tiam un, a ti. Tichun, hâlmang thillat chu a la bawl tai. Hâlmang thillat a bawl zaw phat in Samuel a hung tung a, a lamtua dingin Saul a chia in chibai a bûk a. Samuel in a kiang in, Bang a la bawl la hi tam? ti'n a dong a. Saul inle, Mipite'n ei jamsan tau a, nang la la hun tiam sung in la hung tung ta pua'n; chuleh, Philistinte la Mikmas in a hung khawm ta ngal un. Lalpa doisakna ka dot masang in Philistinte chu Gilgal do dingin hung ziang kha nau ka ti ziakin, keima'n hâlmang thillat ding chu ka la bawl mai ahi ta hi, ti'n a dawnhu a. Samuel in Saul kiang ah chun, Ngolhuai tak ah thil a la bawl la hi ta hilam; Lalpa la Pathian thupiak chu la zui ta puai. Chuti hilo leh vang, Lalpa'n Israelte chung ah leng la hina hi kumkhua'n hi det piak ding ahi'n. Tu'hin vang la lenggam in dai sawt pua'n a, Lalpa'n ama lunggual pu midang khat a hawldok ta'n; Lalpa'n la zui ding ah thu a hun piakte la zui tâk lo ziakin, a mipite chung ah vaihawm dingin ama chu a guat ta ahi, ti'n a dawnhu tai. Bung 15na lam le vak het to hiti. Samuel pakhatna bung 15, châng 19 leh 20na hile ging in vak sim khawm tiu. Samuel pakhatna bung 15, châng 19 leh 20 sim tiu le. Bang ding ah Lalpa thugen chu zui lo la hi em? Bang ding ah Lalpa mitmu ah thil diklo tak bawl ding ah gâllâkte chu baw hehu ziang la hi em? ti'n a gen a. Saul in Samuel kiang ah chun, Lalpa thu ka mang a, Lalpa'n ka bawl ding ah ei sawlna'n ka chia a, Amalekte lengpa Agag le ka hun hing mat a, chuleh Amalekte ka that gam sik sek chu lam. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Tuni tak ah hi Bible châng i simnau chu a kituak pua ma ma zing a. A kituak lo chu a khawk pua, ka gen nuam chu zia ahi. Pathian thumat leh Pathian thumat lo ga gen nuam ka hi. I thupi ding uh chu Pathian thumat leh Pathian thumat lo ga. Pathian thumat ga tawh Pathian thumat lo ga chu bang hi em ti hi tamlo chan vak genkhawm leng ka nuam a. A ziak chu tulai Khristian hinkhua hi ka en a, mi tamtak Khristian hinkhua mat dan hi ka et ahileh, bang gual ah umte chu Pathian thumang lo ahiu em kiti le kihekhen thei talo. Bang gual ah umte haw chu Pathian thumang ahi em ti le kihekhen thei talo gual in a um ta ahi. La ti ve. Mite hi et ahileh, hinkhua mat dante haw et ahileh, Khristian ka hi kitite haw hi ei lak ziang le i ki et ahileh, kuate hi Pathian thumang hi va, kuate hi Pathian thumang lo ahi em ti chu het haksa ma ma zing in a um ta hi. A leh na hun het haksa lo la hi diam ka he pua, ken chu het hak ka sa ma ma zing ta hi. Da um ka sa le ka sa ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun ei un Pathian thumat chu bang ahi, a ga chu bang a hem? Pathian thumat lo chu bang ahi, a ga chu bang hem ti i het u. I hin dan ziang ah le mite mu ah le, Pathian mu leh mite mu ah chu Pathian thumangte, Pathian thumatna ga chang dingte i hi ding uh chu ka doi pen, ka tup pen, tun tak hi ka gen ut pen zia chu ahi ti hi ka vak gendok masa nuam ahi. I gen tâksa gual ah chun Pathian thumat inle ga a nei a, Pathian thumat lo inle ga a nei ahi. A ga chu a um sa. Zia chu nang in khoi zawk chu la kilaw ding a hem, khoi zawk chu la chan ding a hem ti chu la kitêl ding hi zaw ahi. Pathian thumat lo ga le a um sa, Pathian thumat ga le a um sa, nang khoi zawk chu la chang diam, khoi zawk chu la kitêl em? Zia chu nang ah kinga ahi. Khoi zawk zawk chu la law ding a hem ti chu nang la kitêl ding ahi. Ziak ah chun a masa dingin Pathian thumat leh a ga chu bang ahi diam ti chu vak gen masa leng ka nuam a. Pathian thumat leh a ga chu bang ahi diam? La gen nuam uh tampi um in a, ken le ka gen thei ding tampi um in a, hilele Bible ah kipat in vak en leng ka nuam a. Zia tak ah hin Pawtdawna Thu bung 1na i simnau ah hin Israelte haw Aigupta gam ah suak leh sal gual a um lai uh genthei tak mai in a um u, a pung ma ma zing u. Zia lai ah chun Aigupta mite a diak ah naulai dom dingin Sipra tawh Puate hi guat in a um u. Amaute ni naulai dom ding ah guat ah a um lai uh chun lengpa'n, Aigupta lengpa'n bang hem amau kiang ah a thugen chu, numeite chu nau nei ding ah a um tak ua leh, en un lang, pawsal ahileh la that ngal zing uh, numei ahileh vang chu la hing hoi ding uh ahi, a la ti piak ahi chu. Israelte'n sukgentheina la thuak ua, i se ma ma zing u. Sukgentheina a thuak chan ua chun mi chu a pung kit uh ahi. Israelte chu Aigupta mite do ziang thei ding khop ah a hung pung phat ua chun a lau tau a, ziaziak ah chun Aigupta lengpa'n zia gual ah chun naulai domte thu a piak a la hi ahi. Ahinla zia naulai dom ding ah guat ah um Sipra tawh Puate hin Pathian a lau u. Pathian thu mat a nuam zaw a. Mihing thupiak zui sâng ah chun Pathian thu a zui zawk ziak un, a lau zawk ziak un, mihing sâng ah Pathian a lau zawk ziak un ti ding hin a, lengpa thupiak chu bawl lo in, pawsal nauchênte chuleh a hing hoi sek uh ahi. Ngaitua leu chin, ziate nin ting ka, Sipra tawh Puate hin tual that ziang, mi that ziang sâng ah chun ti in lengpa thupiak zui lo in Pathian a lau zawk tâk ziak uh chun nauchên pawsal chule a hing hoi ta. Zia chu bailam tak a bang a ngaitua leu chun, zia thilbawl ah chun a hinna uh maw, a hinna uh sukhap a ahi ti i hetmil lo ding ahi. Aigupta lengpa chun a thupiak zui lo a Pathian lau zaw ah nauchên pawsalte chu la hing hoi zel ahiu ti he tawh hen lang hileh, amau Sipra tawh Pua chu that um ding ahiu ti a he ma mau ahi. Amaute in zia chu a he ma mau ahi. Hilele a hinnau phal khop in Pathian a lau zaw ahi. Pathian thu a mang zaw ahi. Mihing thupiak sâng ah chun amau hinna phal khop in, a hinnau kha, amau kha tha um hial ding hileu le khawksa zo lo in Pathian thu a mang zaw tau ahi. Zia gual chu Bible in i mu ding a tam maw. A tam ti chu, a diak in Daniel leh a lawite haw kha i ngaitua hileh zia gual chu a la hiu ahi ti i mu thei ahi. Ka ngaitua sek a, mihing thupiak sâng ah chun Pathian thupiak chu a sâng zaw, lul le a lul zaw, za le a za zaw tau ahi ti chu i mu ahi. Aigupta lengpa sâng in Pathian hing chu a lau zaw ta. Thil phalo i ti diam, ahiloleh, bang i ti diam, thil phalo vak bawl mai ah hin zing ah, maw, khawvel gam ah nuamsa tak ah um sâng ah chun thil dik bawl ah thi mai ah a mun nuam zaw van gam tun têl ngam ahiu ka ti nuam ahi chu ken amau hi. Thupi ka sa ma ma zing a, thupi ma ma zing un ka la koi ahi. Ngaitua leu chun, thil phalo, maw, thil phalo bawl lo hilo ah, bawl mai lo bep hilo ah, Pathian thumat lo, ka gen kum kal dek a hung gen thak ing ka, thil phalo la va bawl lo bep kha hilo ah, Pathian thu la mat lo himhim kha le thil phalo bawl la hi tai, ti kha i kihetmil lo ding ahi. Thil bang hem khat la va bawl khel khel lo leh le Pathian thupiak la zui lo pen kha thil phalo bawl la hi tai ti kha la kihetmil lo ding, i kihetmil lo ding uh ahi. Ziak a chun zia gual ah chu lau tak mai ahina inle mite chun Pathian a lau zaw, Pathian thu a mang zaw a, a zui zaw ahi. Zia gual tiang ah Pathian thu mang ah umte haw chun bang a ga a lo uh em leh, bang a ga kipakman chang uh em i ti ahileh, dan khat i sim tau a, Pawtdawna Thu bung 1-na châng 20 tawh 21 kha i sim ahileh, zia kha Sipra tawh Pua in kipakman i ti diam ah, thilpha bawl man a chan uh chu zia chu ahi. Bang a hem leh hung sim kit ding ka. Thilpha bawl ga chu bang ahi em i ti ahileh, tichun Pathian in naulai domte chu pha tak in a bawl a, mipite chu a hung pung un a hât deu deu ziang tau a. Naulai domte'n Pathian a lau ziak un Pathian in pha tak in a bawl a, a inkuan ding uh le a siam piak ta'n a ti chu. Pharaoh in ahiloleh Aigupta lengpa'n pha tak ah a bawl sâng ah chun Pathian in pha tak ah a bawl chu lul zaw ma ma ding ahi, thupi zaw ma ma ding ahi. Zia gual chu ahi ziakin ka suapite haw, tuni a hin mi khat kipâkna ding ah thil phalo hi ziang leh le, mi khat kipâkna ding ah vak bawl ah minute 10 ahiloleh dakkâl 1, kum 1 nuamsa kipâk a um sâng ah chun Pathian doi gual bawl ah, Pathian in pha tak cha ei bawl ah, kumkhawtuang lopina, kumkhawtuang kipâkman in chan ding chu i têl zawk ding uh ahi ka ti nuam ahi. Zia bep chu hilo in, Pathian in pha tak in a bawl ah, a inkuan ding uh leh a siam piak ta'n a ti chu. Pathian in lul tak mai in, lopi tak mai in zia thilpha bawlte chu a chawisâng ahi. Tunin gen thei ding a tam, thilpha bawl ga i chan ding tampi gen ding a um. Hinle Sipra tawh Pua kipat ah i vak zil ding ka doi ma ma zing chu zia chu ahi. Pathian sâng ah kichat zaw nei puai tiu. Khawvel milian milal hi hen lang, ahiloleh ni khat ni ni i vangphatna ding, i nopsakna ding hi ziang leh le, Pathian thu tawh kikal kha vang bawl da mai hi ti. Pathian i chung ah a lungdam ah, Pathian in pha tak ah ei bawl sâng ah chu a lul zaw, a thupi zaw, leisiat chung ah hin um thei pua'n ding, van gam ah le um talo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Panina ding ah chun chomcha gen gua ka hi. A panina ding ah chun Pathian thumat lo leh a ga chu bang ahi diam? Pathian thumat lo leh a ga chu bang ahi diam i ti ahileh, Samuel lekhabu i simna lam khan kichian tak mai in ei gen piak a. Eima ngai ah pha i sak, maw, eima ngai ah pha i sak, Pathian dong lo ah bawl mai chule thumat lona, thil gilo, Pathian doilo lam ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Mihing ngai ah kilawm ma ma zing, mihing ngai ah chu dik ma ma zing ta. Hilele Pathian dong lo ah, Pathian ti dan hilo cha vak bawl khâk kha thil dak um tak mai hi ti chu i Bible châng simnau khan ei gen ahi. Samuel pakhatna bung 13na i simnau, châng 9 kipat 14 i simnau khan le a la gen ta ahi. Zia bep chu hilo in Thupilte i sim ahileh, Thupilte bung 14, châng 12na tawh, Thupilte bung 16 châng 25na khu i sim ahileh, mihingte ngai ah lam dik hileh kilawm tak a tawpna thina a ti a la um ahi. Zia chu Saul in a la bawl ahi. Saul in a la bawl chu bang? Samuel jawlnei, Pathian jawlnei in, hung ding ka hi, zia gual ah chu hâlmang thillatte hung bawlpiak ding ti a gensa himaleh, ngâk zo talo in, khawvel mite a en a, a lawi a pai mihiamte a en a, a mêlmate a vak en a, ahileh, ahi ma ma ta pua e, zia hi vang chu. Zia hâlmang thillat chu bawl lo ah gâl do mai ding chu la ahi thei pua, Pathian doi lam ahi pua. Ahi ma ma ta puai, bawl mai ing ka, ti'n ama bawl lo ding ke a la bawl a. Zia chu bang? Hâlmang thillat a la bawl ta ahi. Zia chu jawlnei nasep ding kha lengpa'n a la sep ahi ziakin, Saul in zia chu a la bawl zaw ah chun Samuel a tung ta. Samuel in bang a gen e? Bang a la bawl la hi tam? ti'n a dong. Saul in, mipite'n la ei jamsan ta, Philistinte chu la Mikmas in a kikul ua, Pathian dong man lo in amau chu Gilgal do dingin hung ziang kha nau ti ka la a. Kilawm tho e. A thu i pha tak chan sim leu chin Saul mawsakna ding um lo gual in a kilang khop ahi. Saul mawsakna ding um lo gual in a kilang in simdaw thei, koi thei ahi. Zia Pathian jawlnei Samuel chule bang a ti, khuti vai i hiam a ti a, oimaw thei ding khop in a kilang ahi. Zia haw chu mihingte ngaituana ahi. Pathian in Saul zetna chun a lawite haw le a kikiangsak a, a mêlmate a muchiansak a. Zia lai chu Pathian, a Pathian kha kona chu la, khuti lo in aman a bawl lo dingpi a hung bawl ta. Mihing ngai chu kilawm tak ama bawl ding hileh kilawm tak a hung bawl ta ahi. Ahinla, Samuel in a kiang ah chun bang a gen ta, ngolhuai tak ah thil a la bawl la hi ta hilam, a ti chu. Pathian mi jawlnei in ngolhuai tak ah thil a la bawl la hi tai a ti chu, Pathian in a hetsak, Pathian in a gensak ahi tina ahi chu. Mihing ngai ah lam dik hileh kilawm tak a tawpna thina ahi ti i gen uh. Samuel pakhatna bung 13, châng 9 kipat 13 kikâl ah i mu kha i hetmil lo ding uh ahi. Hung sim ing ka, zia chu khatvei i hetthiam sêm ding un hung sim ing ka. Mihing ngai ah lam dik hileh kilawm tak a tawpna thina ti Thupilte bung 14 châng 12 tawh Thupilte bung 16 châng 25 a gen kha a dikna zia hin a um ahi. Ziaphatchun, Saul in hâlmang thillat ding tawh kichamna thillat ding kha ka kiang in hun la tiam un, a ti. Tichun hâlmang thillat chu a bawl tai. Hâlmang thillat a bawl zaw phat in Samuel a hung tung a, a lamtua dingin Saul a chia in chibai a bûk a. Samuel in a kiang in, Bang la bawl la hi tam? ti'n a dong a. Saul in le, Mipite'n ei jamsan tau a, nang la la hun tiam sung in la hung tung ta pua'n; chuleh Philistinte la Mikmas in a hung kikhawm ta ngal un. Lalpa doisakna ka dot masang in Philistinte chu Gilgal do dingin hung ziang kha nau ka ti ziakin, keima'n hâlmang thillat ding chu ka la bawl mai ahi ta hi, ti'n a dawnhu a. Samuel in Saul kiang ah chun, Ngolhuai tak ah thil a la bawl la hi ta hilam. Lalpa la Pathian thupiak chu la zui ta puai; chutilo hileh vang, Lalpa'n Israelte chung ah leng la hina hi kumkhua'n hun hi det piak ding ahi'n, a ti. Samuel in le chule a hun tep hun a tung lo gual in i Bible chun Saul chun a gen ahi. A leh, ziapi chu bangtidan ama thiamlo chang teitei zing? Mihingte ngaituana chun hetthiam a haksa ahi. Ahinla Pathian thutiam, Pathian ti dan a la um ahi ziakin, zia zui khâk lo pen kha Saul gitlo ah sim piak ahi gual ah chun maw, tuni'n nang leh kei Pathian nasêm gual ah kikoi, Pathian nasêm ah le kingai ta, sêm ta le um, puitu hina khat le chang ta, Pathian ah mite haw puitu ah le kingai zing i hi lai ah, Pathian ti dan hilo pi ah, eima doi dan ah mite pui khâk ah, eima ti dan ah Pathian nasep sêm gual i kingai khâk ding kha lau um ma ma zing ahi ti zia Bible châng in ei zilsak ahi. Saul chu oimaw um lo hileh kilawm ah chu, Samuel chuleh a ti hun a tung lo gual ahi vang leh, Samuel maw zaw leh kilawm tak, mihing ngai ah lam dik hileh kilawm tak a tawpna thina a ti kha Saul ah hin mu in a um ahi. Tuni'n kochuam chia lai lampi ah hinle i chit thei ma ma ding uh a ngai a, puitute le mipite haw le. Keima ziakin mite haw'n Pathian doidan lampi a chuan lo kha em, zia lampi ah chun a chia lo khawlo kha em ti bep kha hilo ah, keima ziakin kochuam mipite haw'n a lungthim ngaituanau ah thil phalo a ngaitua kha diam aw ti tiang i kiven ngai ahi. Puitute le mipite le, nangma ziak ah kochuam lawipate haw chun ngaituana phalo a nei kha diam uh, ahiloleh puitute haw leh eihaw ziakin kochuam mipite haw chun ngaituana phalo haw chuleh a nei kha ziang diam uh ti kha le i kingaitua dingin doi um ma ma zing. Khristian kiti zosia hi chu ngaituana i nei ding ahi. Eima doisak dan, eima ti dan bep ah kha pui khâk ah, Pathian kipâk lo, mi le kipâk lo, um thei. Zia chu a tun theina khawvel ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia tak ah Saul in Samuel a la ngâklâna hi bang etsakna a hem i ti leh, Pathian chanchuamsakna, maw, Pathian chanchuamsakna, Pathian hawmthawna chi khat ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chun kochuamte haw leh i ti dan, eima doi dan tiang ah a hung khang hut hut lo, a hung lim hut hut lo ziak ah kha, ei bang thiam khat ah um ah, ei leh ei kingaisiat a hem ahilo, eima doi dan khat ah pui guat ah mi sukphat da ahi chun, Pathian hawmthawna, Pathian chanchuamsakna hi kha thei ahi ti le i het dingin doi um ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun kochuam mipite haw'n le, aw, Pathian doi dan, zia gual ah chu malsawmna donna ahi. Pathian thumat lo kiti chu, aw, zia gual tiang chule ahi maw, ti kha i kingaitua a, Pathian thu mang ding ah kisingsak ding chu doi um ma ma zing leh poimaw ma ma zing chu hi kit ahi. Pathian â ding ah theitawp sua pang. Pathian â ding ah theitawp sua pang. Zia gual ah chu i kingai zing lai ah, Pathian thumang lo leh ama â ding ah lungnatna chawkthotu hile hi kha kit thei ahi ti chu Samuel lekhabu pakhatna bung 15na lam i simnau khat ei gen chian ma ma zing ahi. Saul chu Amalekte do dingin Aigupta gam ah kipat ah a hung pawtdaw lai ua khan Amalekte'n Israelte a la sugenthei hi ziak un, Saul chu Amalekte sumangthai dingin sawl in a um ta, Pathian in a sawl ta. Sukmangthai ding, numei pawsal ti umlo, a lian a nêm ti umlo, ganchate haw nangawn le sukmangthai ding, gâl lâk lâk lo ding, ti thupiak ahi. Saul chu thumang tak in a kuan ngei a. Ahinla, bang a bawl ta? Belam pha phate, bawngchal pha phate, Pathian kiang ah kithoina dingin a hung la ta. Lengpa Agag chule a hing in a hung hoi nalai ahi. I ngaitua ahileh, va gâl zo ma ma zing ahina hetna ahi. Thupi sak ah pâkchat ding hileh kilawm tak ahi maw, mihingte ngaituana chu. Ahinla Pathian ngai ah chun bang tung ta leh, Pathian thupiak zui lo pa a hung suak ahi. Amah hi maw, Pathian thupiak zui lo pa hung suak mai chu. Pathian kiang ah kithoina ding, Pathian kiang ah gimtui a hâlmang thillat a lat ding ah gancha pha phate a hung choi chule, Pathian thumat lona hung hi ta mai chu. Tuni'n ka ngaitua sek a, zia chanchin hi ka ngaitua sek a, nang un le ngaitua tiam u. bang ngaidan la nei u e? Mihingte ngai ah chun lam dik hileh kilawm tak a tawpna thina a ti pen kha tung zel mai ahi. Ziak ah chun thumat, thumat i ti chu a bukim ah kha mat ding ahi mai a. Eima phasakna chiang a mat ah, eima phasak lo, eima'n kilawm i sak dan a bawl pen kha Pathian thumatna hi pua, Pathian lungnatna, chopthawna, Pathian lungnatsakna a la hi zaw ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ka ngaitua sek a, Pathian chu aw, Pathian a lungthim theng bet but ahi puai a ti zing ahi chu i Bible i sim le ma. Pathian chu mihingte gual ah a lungthim theng bet but ei puai a ti mai i Bible in. Ziak ah chun tuzan hun ah hin Pathian nasêm leh Pathian â ding ah theitawp sua pang ah i kingai zing lai ah, Pathian lungnatna supuangtu hi khâk thei ahi ti chu i kihet ding, i kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Thumat lo chu a lau um ma ma zing a. Thumat lo ga, zia haw chu thumat lona ahi. Thumat a poimawna ziak ah chun thumat lona i vak gen ahi. Thumat lona kiti chu eima doi dan ah, eima'n Pathian in zia hi doi in a ti a zuina pen, bawlna pen kha thumat lona hi mai. Pathian thu ti gual a bawl lo kha. A ziak chu i Bible in a gen ta, dan khan leh sim ta. That chimit ding, subei ding, bangmacha hawi lo ding ti ahi lai a, ganchate le hawi, lengpa le hawi ahi dan ziak ah chun thumang lo a hung suak ta hi. Zia ga chu bang ahi leh? Zia thumat lo ga chu bang ahi em? Thumat lo ga kiti hin maw, sawl â ding bep hilo, i leng ua â dingin effect i ti chu a khawk a um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thumat lo ga chu khawvel leh vangam tiang â ding ah channa, i chan ding gual chan lona ahi ti i hetmil lo ding ahi. Saul chu Pathian in Israelte leng hi dingin, bang i ti diam, namdet i ti diam, tundet a nuam a. Zia chu bung 13na, châng 13na gen khan a gen a, a tawpna lam khan vak sim ing ka. Chuti hilo leh vang, a thil gilo bawlte zosia kha maw, chuti hilo leh vang Lalpa'n Israelte chung ah leng la hina hi kumkhua'n hi det piak ding ahi, a ti chu. Israelte â ding ah leng hina kumkhua hi det piak ding nuam ahi Pathian chu. Hilele chuti lo leh vang a ti thil phalote haw bawl tâk ziak khan zia leng hina chu ama chang thei talo ahi. Midang a pe dai mai ahi ti kha i Bible châng simna khan i mu ahi. Saul chun leng hina a chan a, zia bep chu hilo in khawvel ah khawhetnate haw chule a hung buai ahi ti kha i hetsau ahi kha maleh. A ngaituanate a hung buai a, Thagau Thiangtho in ama chu a nusia ta. Thagau guak in a hung lua a, um ding dan helo in a um sek ahi kha. Zia tak chuleh David in tingtangte haw a pêk piak tak hung pha zel sek ahi ta. A chan nasa khop mai ahi. Thumat lo ga chu a huaisia ahi. Khawvel ah le thumat lo ga zia gual ah chu chan thei ahi tham ahi. Vangam tiang in le channa ahi ti kha. Pathian thu ei Khristian kitite haw in thumat lo, Pathian thu mang lo ta le hin, Pathian doisakna i chan ding bang tak chu kichang pua'n tin, zia Pathian doisakna i chan ding bang tak i chan lo ahi chun, vangam ah kipakman chule i chan ding gual ei pe lo ding ahi tina hi pai zing ahi chu. Ziaziak ah chun vangam channa dingin le effect um ahi ka ti kha, zia chu hi mai ahi. Ziak ah chun gen ding leh gen thei ding dan a tam khop mai ahi zia hi. A bang chu hitaleh tuzan hun ah i ngaituanau ah i nei ding uh ka doi chu, thumat in le ga a nei a, thumat lo in le ga a nei a. Thumat ga chu Pathian kipâkna, Pathian in pha tak a ei bawlna ahi. Thumat lo ga chu vang Pathian lungnatna, khawvel ah le van ah le channa ahi ti hi tuzan hin gel lo thak leng ka nuam ma ma zing ahi. Ei mihingte'n i hetmil lo hial ding uh doi um chu bang hi em i ti ahileh, dan ah i Bible châng simna ban, Samuel pakhatna bung 15, châng 21na, 22na hi hung hi zawn tin, 22na hi vak sim ing ka. Ziaphatchun Samuel in, Lalpa'n a thu mat sâng ah hâlmang thilpiak leh kithoina kipâk hi zaw a hem? Ahi pen chu kithoina sâng in thumat a pha zaw'n, a thungaisak chu belamchal thau tak piak sâng ah le pha zaw ma ma ahi, a ti chu. Zia dotna hi tuni ei un la vak dawnhui tiu i lungthim un. Lalpa'n a thu mat sâng ah hâlmang thilpiak leh kithoina kipâkpi zaw a hem? A kipâkpi zaw puai. A thumat chu a doi zawi ti chu i hetchiat uh ahi. Ziaziak ah chun tuzan hun ah hin, aw, Pathian â ding piaknate haw, Pathian kipâkna ta, Pathian pom ta, Pathian lungdamna ahi theina dingin i Khristian chia lai lampi uh en hitiu. Hun nunung ah ding i hi tâk ziakin Pathian lungnatna ding lam pangte himhim kha nusia hitiu, taisan hitiu. Pathian in mihingte â ding a doi pen bang a hem? Mihingte ngaitua ding ah a doi pen i Bible in a la kigen a, mitin in hi ding ah poimaw a sak pen chu bang a hem i ti leh, ama lam ah thupiak zui ahi dan i Bible in a gen a. Thugentu bung 12na châng 13na chun hitin a kizik a, vak sim leng. Thugentu bung 12 châng 13na chun, a bawn ah thukhâkna chu ngaithai tiu, Pathian chu lau inla, a thupiak vop zing in, zia chu mitin hi ding ah poimaw pen ahi ngal a, a ti. A bawn ah thukhâkna chu, Pathian chu lau inla, a thupiak vop zing in, zia chu mitin hi ding ah poimaw pen chu ahi, a ti mai ahi. Tuzan hun ah hin Pathian thupiak zui, Pathian thupiak mat, Pathian thu mat kha lopi pen, Pathian in a ngaisak pen, khawk a sak pen, poimaw a sak pen ahi ti kha i hetmil ding ahi. Pathian â ding ah kipe zo ma ma zing, hapan ma ma zing ah kigel i hi zing lai ah, Pathian kipâkna tâk hilo ah um khâk thei ahi. Zia chu Saul ah kipat i zil ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Tuzan hun hin thumatna'n le ga a nei a, thumat lona'n le ga a nei hi. Thumatna ga chu Pathian kipâkna, Pathian in pha tak ah ei bawlna ahi. I inkuante ei siampiakna a ti tak leh chu thil bangkim bukim tak a bawlpiakna a genna ahi. Thumat lo ga chu khawvel ah nopsakna, kipâkna, lopina i chan ding zosia channa, van mun tiang ah le Pathian kiang ah kipat ah kipâkman i chan ding gual chan lo theina ahi ti Saul ah kipat in i mu chian ma ma zing ahi. Ziak ah chun Pathian thu mang ah Pathian doisakna chang thei dingin a thu tawmchai genthâkteu chu pan chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, hichan chun gen ing ka.